te khulungka sini joto Tipra hasteni khakaham takok te bukuk song te ani jotini Facebook ni khakaham ani bayap kiching song narona belanya paiple hambai te chowani chibai tini ang haino hai live video ma phaimani ka haise seng kebangma nukha sini Tipra hastewo tabuk Chongmari 16 tarik Februari no tiyei beskangni lekhamung Tipramotha BJP IPFT CPM Congress te kebangma dal bidal thengkreng thengnai rok sengtini jotono 2 tarik March non nasinglajak Tipra hasteni takuktei bukuk song blenyo khaka hamtei maya gnang ni bisingtei seng beskangni 2023 ni chongbari sini aro tabu lekhamung phai sokpaikya a jagawo seng kebangma nukha je sini Tiprawo kebangma exit poll ongkhormani bisingtei headlines Tripura Ajtak CNN kebangma national tai sini Triprani kebangma media rok exit poll ruwei Tipramotha no 9টা manai Tipramotha 10টা manai ba Tipramotha 16টা manai ba Tipramotha 5টা manai hinai rong no ang belai kheno sak mani kothok haingjago tamni hinba seng Tiprasarok kusum chai thangnai rajani bongsoni Tiprasarok already 16 February wo decide khai paikha o je 2023 ni chongbari wo seng sabno loginani nang abo tei kuno kathalke sana nanglia seng jotono nukha tabuk seng just beskangni 2nd March no nasing tongnani simse baki tongsiu oma hike kebangma sini Tipra hasteni media te national media angki hinai bongno media ya angke bongno sanai godi media hanai এই যে মহাই গদি মিডিয়া রক তিনি তংমানি বাগাইনো কুসুম চাই থাংনাই রাজানি বংশ Tiprasarok অ জাগাওয়া ফাইयै বড় কনফিউজ খাইনানি ngona রঙ্গু আবনি বইনা আং সানাই যে সোং অ জাগাওয়া তঙ্গৈ তিনি Tiprasarok তামনি বাই ডিপ্রাইভ ওংখা সোংআবো সাইমানিয়া ফিয়াবা 2023 ni chongbari no rigoi kubi no saimangka i je 2023 ni chongbari hinke Tiprasarok bai kahya chongbari ya mo kaisa sini choba haise o choba no tilei no tini Tiprasarok joto Tipramotha tei bubagrani phaising tei nasigei wansugei beskango already seng 16 tarik February o seng already chongoi paikha borok no haifano khorakcha khuruksu BJP ni godi media rok tini o jaga Tipramotha ni exit poll ruwei Tipramotha no 9টা 10টা manai hinai sanai rok no ang sanani muchungo je borok niji sak borok manai tongmano se borok sawi tongne ang wansugo tangai hindi je borok tomung no busuk niji sak bai thang ba sangni batainai tei niji ni party busuk manai abo seng niji ব্যক্তিগত no saimano haisi এই যে Tipra hasteni 14 লক্ষ Tiprasarok already 16 tarik February decide khai paikha o jorawo 2023 seng Tipramotha tei bubagra no seng nango hunai tangai hindi seng o je 16 tarik February yakeba sini Bidhan Sabha 2023 ni chongbari seng joto Tiprasarok seng wansugo omo kuno sini bagai chongmariya yakeba kuno sini bai bodia seng wansugo omo sini bagai choba Tiprasarok tangnai chobano se seng fight khayo haisi seng Tiprasani permanent solution nango constitutional solution nango aboni bai seng tini fight khayo tini junino Tipramotha seng jotono nukha nini national media phaimani CNN phaimani ni Rajdip hoi tini ajtangni kebangma borok phai thangmani yagolo phano tini Tipramotha no 9টা seat mane hini sanai rong no abor onokha ang totally guarantee tei warranty ang bono sawo je aborok jotono BJP ni rang bai paijak borok rok
borok oro tongkosong tongnai Tiprasa lukurong no tebo oroi poroi khaine ni bagase o confusion tubui tongo haisi phiaba sini Tiprasarok Sara Tirpani Tiprasarok atta jela ni Tiprasarok already bkhawal chongoi paikha o jora 2023 Tipramotha no sarkar gothon khainai Tipramotha sara sorkar gothon khaimania ni already singjotani bkhano wansukjak